Ya, wapwoyo dano weng ma tye ka neno wan i cawa ni YouTube channel ma meg wan wajolo dano weng dok watye ka dwoko pwoc bot ngati mo keken ma gitye ka ma gin gitye iye. So tin watye kacel ki City Boy Studio an wanongo lago naa ma dong go go lago rigo rigo pe naa ingeyo wan dong ngiyo jami lwongo ni walwongo mo keken. So ah lago naa lago rigo rigo ka wuwaci naa rigo rigo acholi niang maber. So lago rigo rigo ma dong go loyo aloya i Northern Uganda ma ka iwinyo wer mo okok nongo en aye ogo, iwinyo kono mono okok nongo en aye ogo. So en nyiya inu waci wu ko inen gin a en tye ka timone. Kit ma wuneno kene ni ogo maleng adada, riko riko en go calo ginywalo ki riko riko i cinge. So pe wabedo wan keken, pi ni abedo an kene onyo City Boy kene, wabedo kacel ki Boy King HD. Wa wuwiny gin a en loko. So an apwoyo matek as usual, watye i City Boy Studio right now. As you can see, awinyo kit anyero goyo kede lakubu kubu onyo rigi rigi eno ni. So City Boy kobedi ni en tye behind the machine, kit oneno bene tye ka creating something very special. Omal Charles en tye i studio pa City Boy ma en aye goyo rigi rigi ma wun wuwinyo rigi rigi weng ma wuwinyo. So an anongo gin i studio gin ki Rap Coin, they are creating something special. Ya wapwoyo wapwoyo agene wun wuwinyo gina HG Boy King HG the high definition 4K represent so uh, wapwoyo dano weng so support this YouTube channel wukony wukony ogo riko riko kony jo ma yubo wer pi tekwaro calo City Boy subscribe go lang go lang and comment one love.